Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman pencinta suling bambu. Pada video kali ini saya coba share lagi sambil belajar tentunya. Saya coba penuhi request dari sahabat kita, request suling pada lagu Tergila-gila teman-teman. Kalau tidak salah Nur Halimah ya penyanyinya. Pada lagu ini kalau tidak salah kita gunakan suling D teman-teman, suling D. Di rapnya juga kita gunakan suling D teman-teman. Tentunya masih sambil belajar, saya coba mainkan saja teman-teman. Tapi yang belum subscribe, silahkan teman-teman subscribe di channel saya. Mudah-mudahan bermanfaat teman-teman. Kita coba langsung mainkan. Suling yang pertama teman-teman. Di rapnya juga menggunakan suling D. Kita coba pelajari suling yang pertama dulu. Kita coba gunakan suling D kecil saja teman-teman. Suling D kecil. Kita coba kita ulang lagi dari pertama. Untuk penjariannya kita ambil seperti ini teman-teman. Saya ulang. Saya ulang lagi. Saya coba perlahan. Kemudian. Nah, di sini setengah teman-teman. Setengah di jari telunjuknya. Nah, di sini juga setengah di jari tengah. Nah, kita ulang lagi. Nah, di situnya dilembutin teman-teman. Kemudian seperti itu. Kita coba ulang dari pertama. Nah, kurang lebih seperti itu. Untuk di rapnya kurang lebih seperti ini teman-teman. Untuk penjariannya kita tutup semua lubang seperti ini. Langsung kita tutup, kita ambil seperti ini. Saya ulang lagi. Kemudian. Nah, kurang lebih seperti itu teman-teman. Kalau menggunakan suling D yang bass sama saja teman-teman. Kita coba saja. Kita ulang dari pertama.
tentunya masih banyak kekurangan di sini teman-teman. Bagi teman-teman yang ingin kritik atau saran, silahkan teman-teman isi di kolom komen. Mudah-mudahan bisa membantu saya lebih baik lagi untuk kedepannya. Terima kasih juga yang udah like, yang udah subscribe. Terima kasih banyak, udah percaya channel saya. Mudah-mudahan bisa membantu kita sebagai pemula dalam belajar bermain suling teman-teman. Tentunya masih banyak kekurangan, dan jika ada kesalahan, mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.